¡Ah! ¡Sí, man! Ya, tiremos toda la weá, ¿no? ¿Quién quiere darme un abrazo? Van a darte ya en el agüito. Fuego. Ponle abajo esa banana. Qué estupidez. Sí. Pero no conmigo. Estoy haciendo un cerro, ¿Qué la mujer aquí? Oye, ¿alguna vez han hecho asado? Tírate ahí. Haciendo un cerro estos hueones de carbón. No, hermana, mira. Ya, hagamos una casita, hagamos una casita. Pero hagamos una casita. A su pete. Pero... Qué estúpida esta hueá es más que esto. Cállate, pero después se va. Sí. Por la chucha. Encima, hermano, Ahí, encima. después se llama prender así, después tiene el carbón encima. ¿Ya qué tiene, fuego? Oh, no. El chino tiene. No hacen ni medio, weón. Este culia es inflamable, pues hueón. Usted no cacha, loco. Ah, loco, sé que prenden la weá luego, hermano. Que explotará la Qué weá ahora. estupidez, ponele un axe. Cállate, estúpida. Aquí igual lo van a usar. Las mujeres, weón. No saben. Tira la mochila a la Camila ahí, weón. Yo la tiro. Échale colonia la weá. Lo va a hacer. ¿Alguien tiene un papel o no? ¿Cómo lo vaya a hacer? ¿Qué tiene diario? Voy a echar, espérate, Ay, No, yo me voy. Para allá. Bien. Maradón, te dio miedo. Te dio miedo. Terminar usando axe, yo dije. Qué rápido. Camila, el lente. No, pero ¿Están ahí? ¿Dónde? Aquí, po. Sí, hermano. Mira, Rosana primero. El carbón. No. Sí, weón. No tiene nada esta weá para encima. ¿Qué estás viendo? Está mirando esta weá, weón. ¿Sale humo? Ya, vamos. Esto. ¿Sabes qué? Quedó No, si pasado tiene a- fuego, weón, encendedor culiado. Falta un papel con papel. Yo tengo confort. Una bolsa pasa. Esta weá está como... Cuéntame el... No está con esta moco, weá weón, está como- con pichá y ese está mejor. La boleta al metro te sirve, weón. Todo papel sirve, compadre. Todo papel. 6 weones tratando de prender. No, no sé, pero... Ya ahora, ponele axe, Martín. Dale, pelado, que vos soy inflamable. Dale, hazle. No, se va a apagar esto. No. Hermano, esta weá es como prender el horno. Ay, Prende el chispero, weón. No es lo mismo. aprieta ahí. Ah, una mujer en la Mira, carbón. no, pero es que ¿por qué me carga cuando se meten las mujeres, weón? Vale. Ya, me voy. Ay, la wea chistosa. ¿Cuándo una mujer aprendió el horno? Saquen este peruano de acá, weón, que nos conoce de allá de carne, este peruano. Oye, weón, es mi bololo. Ah. Ay, pero es que no sé por qué, ¿qué hace aquí, weón? Me concentra. Sí, Hermano, estamos a punto, estamos a punto. ¿Quieren lograr? ¿Quieren lograr? Estoy prendiendo. Hay que dar vuelta a la carne ya. O sea, conmigo. Pero pon el carbón Conmigo ahí, prenda po. el tiro. Pero a esa guay se le echa leña primero y después se le echa Vamos, más papel, más papel. No, hermano, calmado, nomás. Ya empezó. Poner el poquito ahí. 15 culiados prendiendo la Mira. El fuego. No hagan el juego, no hagan el fuego. No hagan el fuego. Ahí, cabrón, mira, déjenlo piola. La pulenta, déjenlo piola y la voy a empezar a encender. Qué estupidez. Qué estupidez. Usted no cacha. Usted no Compadre, estoy cacha, hablando ¿verdad? con Usted el no maestro sabe. de los- Puta, no quiero estar pasando. De los asados. A mí me decía el De maestro. los asados express. ¡Yo! ¡Mira! Estoy grabando. ¡Ay, estúpido! Qué simpático. Como siempre. Toma, ¿quién quería mayo? Oye, está No, la verdad, y para los tulipanes nomás. ¿Todo eso? Mucha mayo. Ah, pero es que no, está muy cara la mayo. Permiso, gracias María. Pero... Ya, de nada. Sirvámosle un vaso de pizza en la matatán. Casa, ahí va el Roberto, allá va el Roberto, mira. Oh, cuando la Mira, allá va. Cuando éramos solo un niño. Esa mesa no se toma. Sírvele matata.
No, pero se metía la Camila, que Échale Axe, échale Axe. Axe, pues, weón. Trae la cera, trae la cera. Después vamos a salir los choripanes. Le echaron Axe, chinito. El Martín Juliado se creía soplete. Calla el memo, calla el memo. Mira el memo, cómo se quema el memo. ¡Ah, sopla! El meme igual hacía el asado en la playa. ¿Qué hora es? ¿A qué hora es? Más papel. Hermano, déjalo piola, si ya encendió ese weón. Déjalo. Déjalo un rato. Ya. ¿Cachaste, no? Mensajito a alguien. Oye, ¿por qué no juntamos allá? ¿No? Maldito. Hermano, en una vez me salen como 50 panes. Matadán, trajiste un box de bebida. Trajiste un box de bebida. ¿Un box de bebidas? Sí, hermano, los tengo en la máquina de atrás. Puta que soy un Estoy toda hueón. sofiada, necesito bañarme con D9. Hueón. Con D9. Quiere bañar con D9. Hermano, esta weá, viste, encendía Oye, no vamos a todo. quedar hediondos esta weá. Oye, Pero ya, tú- ¿qué se le ocurrió? ¿Por qué le caes tanto? Siéntate ahí al frente. ¡No! Siéntate para allá. ¡Castiga! Sí, tiene más papel. Hermano, déjalo piola si esta weá ya encendió. Sácale una foto, Puede pues, salir saliendo. En cualquier momento. No, hermano, le tengo cualquier fe. Hermano, yo soy el maestro. Nosotros deberíamos estar trabajando mejor, jóvenes, saliendo más, ¿cierto? Deberíamos estar trabajando, estamos La organización por Estamos haciendo acá. Oye, 100% organización, salió el puro peo. Llame a la casa para que venga. Ya, mira, ¿viste? Eso aprueba todo que está encendido. El carbón. El carbón por dentro. ¡Oh, qué lindo, güey! Ah, no pido. Date las manos, bueno, ¿Qué quiere un abrazo? Que vivas tu... Cámara, ven para acá, por favor. ¡Cámara! Camarita amiga. ¡De los pollos! ¡Camarita oriental! ¿Te tenés que ir? Perdimos a la Cassandra, camarita amiga, perdimos a la Cassandra. ¿Cierto? Sí. Acá está, mira. Graba ese tronco. La perdimos. La perdimos. Perdimos a la Cassandra. Hace una... Right now. Ahora mismo. Vaya en la mía y a ver si rende más. Hermano, déjalo. Vos no le tenés fe, hermano. Le tengo cualquier fe, esta weá tiró para arriba al toque. No sé. Hermano. Ah, weón. Me dicen a Mira, mí. mírala. Me dicen a mí. Tírate de tronco, weón. Oh, qué weá. Esa weá, weón. Están quemando la naturaleza, los locos están pasados. Mañana deberíamos hacer la misma. La weá, Un poco más preparados. Pero vengamos en la mañana. plata. En la mañana. Sí, weón. Mañana traigo 10 lucas. Estamos con 10 lucas. Mañana traigo 10 lucas. Cállate. Yo día traigo, hoy llegaste 10 lucas. ¿Qué pasa con la Jacob? tiene Te fuego? compré una bebida y ya habían comprado la estupidez. Peladito, yo por eso no elige a este otro. Dile al pelado que me traiga la bebida que me va a traer. Y la chiquita contestó. Pero no que mi el palo, pues, weón. Pero el mundo tiene terrible, bueno este juego. Hoy hay una campo. Soy tupo. Mira, Noria. Aquí está el campo. No, está en otro lado. Oh. Agárrame el mango, Agarra el mango. Serví. Ay, como que está caliente aquí. El pollo. Está llegando todo. Oye, hermano, está terrible RM esta weá. Voy a llegar a mi casa pasado, humo. No estoy ni ahí, voy a andar con nueva fragancia, humo vos. Puta, que está ahí. Un amigo de vos dijo esa weá y ni se deja decir. Un amigo de vos. La estupidez. ¿Cuál es la Gabriela? Macho, esta weá prende. Esta weá explotan. ¿Sabían o no? Esta weá explotan. No seas huevón de mierda. Cuidado.
Concha tu madre, que explote, weón. Mira, le cree todo. Mira la cara. Está linda. Este conchita rica. O el chino, el documental culiao idiota que está haciendo este weón. Una hora ya con la wea, ya aburrete. Ya. No lo movas. Ven, ven, mira, ven, ven. Chino culiao. Weón, ¿quién va a hacer la wea? Mira, Yo. Así que No seas huevón. yo lo tengo. Mírate. ¿Dónde rescataron? Huevón, anda a lavarte las manos. Yo no lo tengo. yo, allá llevamos 8. No, Te la laváis con la carne. ¿Dónde está la...? adentro. Metimos todas las semillas.